La vie n'est pas du tout ce que vous pouvez croire, un ouvrage très simple où tout a son histoire. Elle est bien plus que sa mêlée, et tout s'y voit, et le mal et le bien sujet des mêmes lois. Chaque heure a sa couleur qui pour jamais s'efface, sans plus que cet oiseau laisser d'elle une trace. Le souvenir en vain voudrait de ces couleurs réunir en un bouquet les diverses odeurs. Le souvenir ne peut que remuer des cendres, lorsque dans le passé il espère descendre. Ne pensez pas qu'un jour il vous sera permis de vous dire « Je suis de moi-même l'ami » et de faire avec vous la paix définitive. Vous resterez livré à vos alternatives. Quand vous verrez demain, vous méconnaîtrez hier. Vous vous renierez avant qu'il fasse clair. Les jours défunts tendront devers vous leurs images pour que vous y lisiez vos anciens outrages, et ceux de l'avenir troubleront de leurs plaintes les beautés que pour vous le soir dolent a peintes. En voulant rassembler autour de votre cœur les sentiments épars dans les prés du malheur, vous serez le berger sans son chien qui l'assiste. Vous ne saurez pas plus pourquoi vous êtes triste que vous ne saurez l'heure où naquit votre ennui. Là de chercher le jour, vous goûterez la nuit. Elle vous nourrira de ces vergers obscurs. Les arbres de la nuit ont des conseils plus sûrs que l'arbre de la science où s'apprit le péché, et que du sol maudit vous n'avez arraché. Quand vous verrez pâlir vos plus pénibles peines, que vous respirerez de l'automne la laine, l'hiver viendra frapper de son puissant marteau vos précieux moments, les répandre en morceaux. Il vous faudra toujours vous lever de vos sièges, gagner d'autres chagrins, ou vous prendre à d'autres pièges. Les saisons tourneront dans leur cours embaumé, solaires ou dévastés, vous vous parfumerez à leur passage tiède, et vous ne saurez dire si vous avez souffert ou joué de sentir. Alors même que tout pour vous sera perdu, il vous faudra reprendre un voyage éperdu. Vous avez tout quitté, mais restez éligible, et solitairement sans plus rien qui ne brille, il vous faut acquérir le pain quotidien d'une existence dont il ne vous faut plus rien. On vous fera du mal, vous voudrez vous défendre, car vous ne saurez pas que vous devez dépendre des autres qui de vous sont indignes autant que vous l'êtes de Dieu, et quand viendra le temps de déposer vos mots, vous serez insensible, car leur fardeau avait cessé d'être pénible. Que vous alliez par champs, par ville ou par les mers, vous garderez toujours des soucis les plus chers un grand soin. Il vous faut songer à votre vie au lieu de la vivre ainsi qu'une partie où le meilleur joueur est celui qui s'oublie, et cessant de se voir, voit ce qui le convie. Quand désormais lassé de vouloir contempler le parcours sinueux de vos jours étalés, vous voudrez regagner les lieux de vos étables, vous ne trouverez plus qu'une odeur détestable. Vos coursiers auront fui sous d'autres cavaliers pour les pays perdus des automnes rouillés. Comme une rose ardente au soleil de septembre, vous sentirez vos chairs s'affaisser de vos membres. De vous il restera moins qu'un rosier taillé, et que le printemps guette afin de l'habiller. Si vous voulez aimer, vous ne saurez qui prendre, afin que d'être aimé il y puisse prétendre. Il vous sera plus court de ne point désirer que vos cœurs tourmentés ils soient accaparés. Quand le soir tombera sur vos chemins déserts, vous n'aurez pas de crainte et direz « De quoi sert de se faire souci, advienne ce que veuille, qu'ainsi qu'un fruit le temps mes actions les cueillent. » Vous voudrez retrancher de vous certaines parts que vous désapprouvez, voudrez faire la part de ceci, de cela donner à l'un carrière, l'autre le consigner avec une barrière, cet autre révolté deviendra un monstre armé. Laissez-vous donc aimer tout ce que vous aimez, acceptez-vous entier, acceptez l'héritage dont vous êtes formé, et transmis d'âge en âge, jusqu'à votre entité. Et restez mystérieux plutôt que d'être pur, acceptez-vous nombreux. La vague héréditaire est plus que vous puissante, ainsi que sur le sein reposant d'une amante, par elle laissez-vous porter jusqu'aux confins, où l'être s'abolit et renonce à ses fins. Il faut que tout en vous vive et se multiplie, qu'importe la moisson et les épis qu'on lit, vous êtes la moisson et non le moissonneur, et de votre domaine, un autre est laboureur. Quand vous verrez partir de votre adolescence tous les rêves déchus issus de votre enfance virginale, et lancer auprès des frais jasmins une fille adorable assemblant de ses mains le bouquet de l'amour sera dans vos mémoires la dernière vision et la dernière histoire. Dès lors, il vous faut vivre avec la chair en rut. La maudite passion fait retentir son luth au carrefour charmant dont le beau jour s'incline, ainsi que dans la plaine expire la colline. La tacite beauté des espaces sacrés sera pour vous troublée, et jamais vous n'aurez désormais cette paix que le cœur pieux donne à l'âme sa sœur tendre, en laquelle il résonne. L'inquiétude aura remis tout en question, et vous serez sujet aux plus folles actions. Et que tout se flétrisse au bord de nos journées, nul Dieu n'en vient rêver de notre destinée. Les jours s'en vont et seul l'ennui ne s'en va pas. On dirait un chemin qui s'enfuit sous nos pas, dont l'horizon se change alors qu'à notre marche demeure la poussière ou la boue qui s'attache. On a beau dire et faire, agir et puis penser, on est le prisonnier de ce monde insensé. Les mois enchantements des premières années sont engrangés par l'expérience accréditée,
Nos plus beaux souvenirs se changent en poison. L'oubli, le pur oubli, reste seul de saison. Quand près d'une fenêtre aborde la soirée, qui donc peut recevoir cette voile inclinée sans regretter le jour qu'il apporte en ses os, qu'ils fussent faits de joie ou comblés par les maux, nous attachant à l'une et déplorant les autres, regrettant les départs de tout ce qui fut nôtre, et regrettant du jour tout ce qui l'attachait. Qui que tu sois, ô homme, à ne te point fâcher de tout ce qui t'advient, as-tu donc su l'apprendre quand tu touches enfin au moment de t'étendre? Comme un chacal puant, le remords ne vient-il dévorer ton repos de son museau subtil? Quelque chose de doux, quelque chose de triste, au flanc des midis blêmes et réalistes, vient tenir à notre âme un langage infini. Le rideau se soulève au vent d'après-midi, et la journée s'effeuille avant que de s'éteindre, et sa maturité semble déjà se plaindre au bord des couchants roux du vase approfondi, qui doucement se creuse et lentement grandit.